Yella yiwen tjerreb-it ddunit. D acu s-texdem ddunit? Am akken yemma-s akked tmeṭṭut-is daxel telleɣleɣt. Netta yezmer ad imekken afus-is i yiwet gar-asent kan. Meḥsub-it, ma yella imekken-as afus-is i tmeṭṭut-is, atan dɣa yemma-s ad temmet, ma yella imekken afus-is i yemma-s, atan tameṭṭut-is ad temmet. Lḥaṣul, argaz-agi-nni yewqeɛ, ur yeẓri amek ara yexdem. Yuɣal yebda yettxemmim, tɛedda-d yemma-s, yenna-yas: "Yemma, d nettat i yi-d-yesɛan, d nettat i yi-yawin ar lǧennet, d nettat, d nettat, d nettat." Yufa-d diɣen yemma-s, diɣen ilaq d nettat ad d-iṣubi. Ciṭ kan akkagi, diɣen iɛedda-d lxiḍ-nni n tmeṭṭut-is. Yenna-yas: "Tameṭṭut-iw, akken ad cerkeɣ ddunit yid-s. Tameṭṭut-iw tesɛa-d dderya, icki-tt tetturebba, ala lxir a xeddmen di ddunit. Tameṭṭut-iw akka, tameṭṭut-iw akka." Umbeɛd yufa-d iman-is diɣen yeḥṣel. Amek ara yexdem? Ad d-iṣubi yemma-s neɣ ad d-iṣubi tameṭṭut-is? Yuɣal netta tileɣleɣt ad tjebbed di tlawin-nni. Netta yeḥṣel amek ara yexdem. Yuɣal d acu yexdem ur yesweḥ, iḍeqqer iman-is ɣur-sent, dɣa mmuten i tlata.